كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. ТӀаккха тахана тӀаьххьара дакъа ду вай, إن شاء الله تعالى, доьдуш дерг. باب المخفوضات من الأسماء аьлла долу дакъа ду вай дуьйцун дерг. Исманашха шена хафд хуьлуш дерг. المخفوضات ثلاثة أنواع. Махфудат шена хафд хилларг уьш кхо дакъа ду. مخفوض بالحرف, хьарфаца шена хафд хилларг ду, шена джарр хилларг ду, يعني مجرور بالحرف. ومخفوض بالإضافة, идафат дарца шена хафд хилларг ду. وتابع للمخفوض, цу хафдан тӀаьхьа дозуш дерг ду. ТавабиӀ йиъ ю бохуш Ӏамийра вай. НаӀт, сифа, наӀт, бадал, тавкид, Ӏатф. Масалан, تابع للمخفوض аьлча, мажруран тӀаьхьа дозуш дерг, масала, ахь олу: سلمت على محمد. Мухьаммад хьарфаца, яъни Ӏала бохуш долу хьарфаца хафд хилла цунна, махфуд ю иза, мажрур ю иза. Цунна тӀаьхьа дозуш, масалан, вай сифат тӀетоьхча, العاقل, سلمت على محمد العاقل аьлла. И Ӏакъил تابع للمخفوض хуьлу вай. فأما المخفوض بالحرف فهو ما يخفض بمن. Амма хьарфашца шена хафд хуьлуш дерг, иза ду хьуна, масалан, хӀокху хьарфаца хафд деш, мин, хьуруфул джарр дарий цунца. Масалан, خرجت من البيت, со аравелира хӀусамера. إلى, масалан, ذهبت إلى السوق, со вахара базар. عن, масалан, عن أبي هريرة. على, الكتاب على الطاولة. في, масалан, أنا في المسجد. ورب. Рубба бохург шиъ маьӀна дала йиш ю цунна. Ма дукха боху маьӀна ду, ма кӀезиг боху маьӀна хуьлу. Масалан, ахь аьлчи, رب مجتهد نجح في الامتحان. Масалан, я къахьоьгуш верг, то есть как часто старающий, так, ученик проходит в экзаменах. Цигахь как часто аьлла маьӀна дер ду цунна, ма дукха къахьоьгуш верг экзаменехь чекхволу. رب كسول ينجح في الامتحان аьлчи, кхузахь кӀезгаллин гойту цо. То есть ма кӀезга чекхволу-кх, тӀаккха мало еш верг экзаменехь аьлла. То есть предложение дарий хьаьжжина хир ду иза. والباء, тӀаккха баъ, масалан, مررت بزيد, би Зайдин. Зайданна тӀехвелира со. И баъ бохуш долчу хьарфо хафд дайтина вайн Зайд бохуш долчу дашан. Каф, масалан, каф ташбихӀ дар. ТӀаккха زيد كالأسد, Зайд лом санна ву. واللام, лам санна. Лам иза, масалан, هذا القلم لزيد. ХӀара къолам Зайди бу, масалан. وبحروف القسم, иштта дуй барана хьарфашца джарр дойту асмаашна. وهي, уьш, и дуй баран хьарфаш вав ду, масалан, والله, ба ду, масалан, بالله, та ду, масалан, تالله. وبواو رب, иштта руббай вав. То есть иза вав схьадаладо, и хьарф рубба дӀадоккху. Цунна масал, وليل كموج البحر أرخى سدوله бохуш. وليل аьлчи, ورب ليل аьлла лерина ду цигахь, وليل бохург مجرور بواو رب ву. مذ, منذ ду. ТӀаккха иза хьуруфул хафд ду. Масалан, ما رأيت محمدا منذ أمس, или مذ أمس. Суна гира вац Мухьаммад сийсара дуьйниг дӀа. ما رأيت الأستاذ, суна гина вац устаз منذ الجمعة. ТӀаккха хӀара рузбан дийнахь дуьйниг дӀа. Иза, хӀинца хӀокху хьарфаша хафд дойтуш ду исман. Иза хууш дара вайн, делахь а юха карладаьккхи вайна иза муаллифо. ТӀаккха, وأما ما يخفض بالإضافة. Идафатца хафд деш дерг. И хӀун ду те аьлчи, масалан, идафат бохург хӀун ду вай? Хьовса вайн цоккхий масалш дац. Цхьа хӀума ахь кхечунна диллар ду-кх иза. Идафа олу. Иза шина исман юкъахь хуьлуш ю иза. Масалан, хьалаьцчи къаламун. Къаламун. ХӀара къалам. Къалам иза шеца язъеш йолу предмет ю-кх и. Къалам, къалам. Шеца язъеш йолу хӀума ю. Зайдун. Зайдун адам ду, шен цӀе Зайд ю. ХӀинца шиъ исм ю вай. Къалам Зайд. ХӀинца хӀара къалам Зайди бу олучу хенахь, вай ала йиш ю къаламун ли Зайдин. Этот карандаш принадлежит Зайду. Ли аьлла хьарфул жарр юкъе далош. Хьарфул жарр юкъе ца далош муха ала йиш ю вай? Зайди къалам. Иза идафат дарца. ХӀара къалам Зайди билларца. И муха хуьлу аьлчи, иштта хуьлу. Масалан, къаламу, къаламу Зайдун эр ду вай, я дин эр ду, Зайдин эр ду. Къаламу Зайдин. Иза вай кхузахь заметить деш долу хӀума хӀун ду? ХӀоккхахь вай тидаме латтийша. Хьовсий вай къаламу бохуш долчу дашна. Цунна карадо вайн цигахь танвин яц, къаламун аьлла. Цундела хьуна хаа деза, мудоф олу хӀокхунах, мудоф олу. ХӀокхунах мудоф олу. ХӀара отнести дина ду вай хьаьнга? Зайди. Зайди диллина вай. Цунах мудоф олу. ХӀунах хӀун олу? ХӀунах мудоф илайхи олу. Мудоф илайхи олу цунах. Мудоф илайхи. Шега отнести дина. Къалам хьенан бу, хьаьнга биллина вай? Зайди биллина. ХӀинца къаламу бохуш долу хӀара мудоф, даим хаа деза вайна, цунна танвин кхеташ яц чекх. Къаламун Зайдин ца ало. Къаламу. Иштта хьуна хаа деза, кхузахь хьалхахь ал-къаламу Зайдин ца олу, артикль ца хуьлу. Дукха. ТӀаккха къаламу Зайдин аьлчи, къалам хьенан бу? Зайдин, Зайди бу. ТӀаккха мудоф илайхи, иза даим мажрур хуьлуш. Къаламу Зайдин. Зайди къалам. Цундела цхьа хӀума хьо кхечунна юьллуш валахьа, мудоф. Танвин ца хуьлу вай. Кху мудоф, масалан, фатхьа хила йиш ю, касра хила йиш ю, дамма хила йиш ю, иза предложенехь яре хьаьжжина хила. Амма цунна танвин хила. Хьалха артикль хир дац, дукха. Зайдин бохуш дерг, хьалха артикль хир дац. Зайдин бохуш дерг, цунна мудоф илайхи, шега кхин хӀума йиллинарг, цунна даим касра хир ду, хӀара махфуд хир ду. И боху цо, и боху ду цо, хӀокху меттехь цо вайна дийца долийнарг, ва ма юхфаду бил идафа, аьлла, масалш хьадаккха. Иштта, масалан, къаламу Зайдин-м кхийтира вай. Единственное числогахь танвин ца юьллу. Двойственное числогахь хӀун ду цигахь хийцалуш дерг? Масалан, ши къалам Зайди бу олучу хенахь. Къаламани ду-кх ша, общий бу ши къалам бохург. Къаламани, ши къалам бу. ХӀинца хӀара дош, и ши къалам Зайди бу олучу хенахь, къаламани Зайдин олу вай? Ца олу. Къалама, къалама Зайдин олу. Къалама Зайдин. Ши къалам Зайди бу. Кхузахь дӀадаьккхинарг хӀун ду вай? Нун ду. ДӀадаьккхинарг. Къалама Зайдин. Единственное числогахь танвин дӀайоккхуш ма-хиллара, двойственное числогахь нун дӀадоккху. Иштта, то есть двойственное числогахь нун дӀадоккху. Иштта множественное числогахь. Масалан, муслимуна ду-кх. اليابان. Мусульман из Япония боху ду-кх, من اليابان. ТӀаккха кхузахь нун дӀадаьккхина. ХӀунда? Бусулба нах хьенан, мичара бусулба нах? Япония бусулба нах. ТӀаккха مجتهدو المدرسة. مجتهدون ду множественный. مجتهدون аьлла ду. Ва идафат деш делахь дӀадоккху. مجتهدو المدرسة. Кхолехь къахьоьгуш, доьшуш болу бераш. Иштта единственный числогахь танвин дӀадоккху вай, двойственный, множественный числогахь конце долу нун дӀадоккху вай идафат дечу хенахь. ТӀаккха, масалан, машен ю, хьал, машен ю, سيارة. سيارة. Машен ю вай. ТӀаккха машен ю вай хӀокху лаьтташ. ТӀаккха Мухьаммад ву вай. ХӀинца и машен Мухьаммади ю олучу хенахь муха эр ду ахь? سيارة. Артикль ца туьйхи вай, танвин ца туьйхи вай. Иза Мухьаммади хьарф конце муха хир ю? سيارة محمد эр ду вай, я محمدا эр ду вай? محمد эр ду. محمد. ХӀунда? ХӀунда аьлча مضاف إليه ю. مضاف إليه иза мажрур хуьлуш ю. И боху цо. وأما ما يخفض بالإضافة, амма идафатца шена хафд хуьлуш дерг, فنحو قولك, хьан даше терра, غلام زيد аьлла, Зайди кӀант, масалан. وهو على قسمين, хӀинца иза шина декъе екъалуш ю и мудаф. ما يقدر باللام, лам-ца мудаф хуьлуш ерг, то есть лам цигахь лерина ду. Масалан, غلام زيد аьлчи, лерина ду цигахь лам, то есть. Масалан, غلام زيد. غلام زيد аьлчи цигахь лерина хӀун ду? غلام ل، غلام لزيد аьлла лерина ду цигахь. Амма и лам дӀадиллина дац. وما يقدر بمن. Мин лерина ду. Масалан, ثوب خز аьлла. Духар, дарен духар. Мича хӀуманах духар ду иза? من خز. خاتم حديد. خاتم من حديد аьлла. فالذي يقدر باللام نحو, тӀаккха лам-ца лерина лам долуш, цигахь долуш долу мудаф илайхи иза غلام زيد ду, масалан, غلام لزيد дара. والذي يقدر بمن, минца лерина дерг, иза ثوب خز аьлларг ду. Масалан, ثوب من خز бохург ду иза. Духар дарех ду аьлла, масалан. ТӀаккха باب ساج. ТӀаккха неӀ саджин, дуббах йолу неӀ, масалан. Хьенах ю иза? من ساج лерина ю. خاتم حديد, аьчках долу мухар. خاتم من حديد, мин лерина ду цигахь. ИӀраб дечу хенахь амма خاتم مضاف، حديد مضاف إليه مجرور олу. ثوب مضاف، خز مضاف إليه مجرور. باب مضاف، ساج مضاف إليه مجرور. Аьлла иштта до царна иӀраб. تم بحمد الله. АллахӀан къинхетамца кхочушхилла боху. То есть чекхъяьлла вай матн йоьшуш йолу Аль-Аджуррумий аьлла. ХӀара, иншааллахӀ, вай ма-хуьллу доцца дуьйцуш дийца хьовсина вай. ТӀейогӀун йолчу урокашкахь иза шархь, Ибн Ӏусаймини шархь ду, Аджуррумия. Иза вай дина долуш ду и шархь. ТӀаккха цу тӀехь хӀора дакъа мелла а дӀадаьстина дуьйцур ду. ХӀара урокаш ладоьгӀначул тӀаьхьа цаьрга ладугӀуш кхин атта хир ду. والحمد لله رب العالمين.